Tei masa jwla mangnai cheno. Kwrwi borok. Samung tang tang ya se bwsa bwrwi no pori rwmani. Khaiyok bwle chwngbo. Hakhe bui bai bujagai thaio. Bui nai cheno bwtwi. Bwsa bwrwi no bui bwthar wngkhe bo khaiyok ya diba. Khoroksa college o rwng swrwngwi tongnai Bojonti Debbarmano tok togwi bwtharkha khoroksa kubun dophani borok Anupam Das. Koktwma wngkha laithangnai 3 tarik July ni talo Bojonti Debbarmani nukhungni borok eba khaba bini ma pharok borokni jagao ha wakhakrwi tonmani doja malkhung bai. O joraono borokni nok ganao tongwi tongnai Anupam Das tei bini ma babu tei bini bihik song phainai borok bai kok bangna chengo, tamongwi o jagano khurka, tamongwi o jagano wakhakrwi. O joraono Bojontini ma babu song sao, "Chini jagano chwng jesapha khainai, chini jagano chwngno wakhak rwnai," hwnwi samani yagulono borok bai kok bangna chengo Anupam Das ni nukhungni borok tei Anupam Das. Koktwmani bisingtwi saimankha Anupam Das khoroksa drugs dealer eba kheba siddhi bebsa khainai borok hwnwi nai. Tei koktwmabo teibo saimankha Bojonti songni jagao Anupam Das ni siddhi huijak eba kheba drugs rok aro bisingo phobjak hwnwi. O drugs huijak abo rutugwi manliya wngwino omo hai khe kok bangna chengo tei borokni jagano bo sekna naiwi tongo hwnwi nai koktwmao saimankha. Tini obo hai khe kubun dophani borok bai tokjagwi bujagwi langma chona nangkha Bojonti Debbarma khoroksa college o rwng swrwngwi tongnai. Phiyaba Bojonti Debbarmani justice sanlaima le hachalni kok se. Bojonti Debbarmani nukhungni borok eba khaba bini bwta sono se ulta case rwjak sibo, romwi twlangjak sibo thanao police rok bai. O koktwma wngkha Bishalgarh PS bai khopjak Toksa Parani Bojonti Debbarmani nukhungni koktwma. O koktwmano khwnawino logo logono YTF ni bwkhaktwi borokni nukhungo thangwi naicherwi naikha tei Bishalgarh thanani police rok bai bo kok salaikha. YTF ni President Suraj Debbarma thangwi sogwikha, James Debbarma tei thangwi sogwikha Prosmit Debbarma no khobwi juda juda adong rok. Abo hai khe bo Tiprasa rok thungjagwi tongo, bwtharjagwi tongo, hanang pinang khaijak tongo kubunni borok rok bai. Tabok made manno justice Bojonti Debbarmani nukhungni borok rok. Nainaidi o mangpili no chini mangpili o. Sa ulo bihik song phai phiu do. Khorok bwrwi ulo phai phiu. Hija, wansarok. Prothom khe bupha bai bwsa chwngno buo. Ulo khai bihik song phai latharok bai buphai kha chwngno bwkhanai rok phui phai kha. Chwng le borok pai sinai ba buma bwsa. Hwnkhe oro bachai o koi sogo hwnkhe ba doja gari malik rok bo phai tongo. Borokno bu bunani para para. Hwnkhe ba tamo ang phaiyung tamo ba hinkha ang kaham khe no swngo do. Hwnkhe sabo nono dagi o horoni ha wakhakni hai. Ani jaga se hwnkhe ba ang bo wakhak rwnai bwle. Ani jaga o ani phutla boro ton, boro ton. Ni phutla ang do siya, ani jaga o nwng tonmani ang siya. Tamo phutla? Hwnkhe ba tamo phutla? Ani phutla tudi, tudi. Waisa se dagarwi chopasawi haino totoro o sep phaiwi o koi hwnkhe ba ama, ama hinwi phaikha bwsa buka bak phaiwi hwnkhe ba ani bwsano sikang bupha bwsa totora sewi lathi rwi huk huk lathi rwkha hwnkhe ba bwsa ba lengkha nai hwnkhe ba chirik lai sokhe betamo bazar o bupha bo bazar thang paikha chwng buma bwsano nogo tongmani bo kwtham no chwng tongo. Ani bwsa kwchar bo ayang buchu thwiyo hinwi 3 bosor ni bara se wngkha ayang thangkha. Oro norok tong phaima khe kha bwle mayo morok se bara wngkha mayo 30 bosor se kakha. Belai no hambai chini Dongor TV tei chini joto media songno. Chwng tini oro phai sok paijak chini Nolsor Bidhan Sabha ni oro klaijak tei para hwnkha hwnkhe Toksa para. Hwnkhe oro chwng nukha thangnai 3 tarik 6 mas 2024. A jorao 2 tarigo chini thwi thangjaknai bukhuk Boijonti bo third semester college o pori tongmani. Oroni bini neighbors ni khoroksa Anupam Das, khoroksa wanjwi bosongni borok bai kaisa drugs ni kelenkari o twiwi bono torture khaijakha, bujakha, and bo tringni dino bo bini langmani chokha. Tamni hinba kwbangma sal romwi borok treatment khailaikha, bini bono bukha, tokha, bohok rogo bono mane ekdom critical khe bono bubai mane abo like attempt to murder hai se. Aboni baino chwng tini just miya o kok khwnamani yagulono chwng tini bongni nok, bong nok nukhungni borok bai bini ma phasong bai bini takhuk bukhuk bai chwng manya paijak. And tabuk bo kuno action najaya kho hai se. Tabuk bo nini oro Melaghor police station hoite kunu tabsa jora kunu action najayakho. Chwng tabuk thangnai Melaghor police station OC bai malaiwi tamni bagwi omo action najaya wngwi tong hai se. And chwng oro phaibo khwnakha je o Anupam Das borokni nukhungni borokrok bongni jagano bo haino illegally babe koyekta capture khai narwgwi tongkha hai se. Mo hai kwbangma ADC amchaio chini wanjwi bosong tongnairok bai chini Tiprasarok satokjagwi bujagwi togwi tongmani jorao chwng tini 3-4 mas wng thangkha, belaino dukhojonok hai se. As soon as chwng miya khobor mama logi logi chwng tini phaikha, chini bubagra bo bongni logi tongo, chini bubagra bo chwngno direction rwkha, and tini oro chini oro phai sok paijak chini Khowai hangkorni chini district president borom gwnang Prasmit Debbarma, tei chini YTF ni general secretary James, tei Sipaijala district ni president borom gwnang Bablu, tei Gumoti ni president borom gwnang Sujoy, tei joto warriors rok, TISF ni convener Agartala ni Uttom Tripura, amai khaiwi jotono tini chwng bong nukhungo chwng borok bai baksa chwng tongo hai se. Chwng bahai khe borok drugs mankha mane bongni jagao, bongni jaga je tongmani borok nok thairok swnamna hwnwi dorja nawi a jaga wakhak tini o a bongni jagao o Anupam Das borokni drugs hui tongo agini simi phano. Kwbangma bisi, kwbangma bisi romwi bo drugs deal khai tongo o jagao, o area o. Kwbangma amchaini borokno drugs charwui, yaba tablet charwui, amhai kwbangma bo borokno bo nosto khai tongo. Hwnkhe borok bo saimanya je a drugs bongni o jagani thaio tongo hwnwi. Phiyaba jephuru dorja thangwi wakhak phuru hwnkhe borok nukha hwnkhe ani putla boro hwnwi swngjakha bo. Ani putla means tamba drugs, CD, hoine kunu nesani ekta manwi hai se. Amai joliwi kunu kok se haino elopatri bongno bubakha borok buma bupha bujak hai se. Puila bumano bukha, bumano bumani yokle o chini thwi thangnani Boijonti, chini bukhuk, bo bumano bujakmani nukmani pore bo thangwi bono mana khai tini bono haino bukha kasika khaklap rogo bohok rogo continue bo thwi rok kwpawi swtwi khoro beng nosto wng thangbai khe chwng khwnao hai se. Doctor report ni bisingwi, but tabuk sak jora kuno further tabuk bo najaya kho, police the kuno step najaya kho hai se. Tangwi khe oro phai khwnao bini rang tongpho, rang bai rwrwui boro bail nanawi yogwi tongmani khwnao. Abo bai chwng tabuk strictly police station thangnai, Melaghor police station thangnai. And o kokno khwnawi chwng teibo oro khwna paikha je o case no palta khainani bagwi bini bwtano bahaino rape case o borok case haino onathori rwkha. Engle bini o bwta o nogo tos tongya, oino jaga se thangwi tongwi. Am hai khe chini Tiprasa takhurok tabukbo thokokjagwi tongo buini bosongni borok bai hai se. Om hai borokrokno chwng sak se sak borokno chwng saja ma rwnai hai se. Aboni bagwi Tiprasa wngwi chwng bwskango ma bachanai. Tomono Tiprasa wngwi nini samo bachaya hwnkha khe buini bosongni borok nono kunu dino phano naiwi man glak hai se. Tini oro bo noksa se tongwi tongo. Tini bo pick up tongwi tongo. Ang tini sana muchungo tini o Nolsor gana gini ni Tiprasa hwnjaknai rokno. Ta uansuk di je norokni kwpalo kwlai anai, norokni kwpalo waisa waisa kwlainai hai se. Tini bukhuk Boijonti bo bwtharwi thwijakha, tei waisa phuru nini nokhungni borokno borok amhai kheno khatorwi bwtharnai hai se. Amo bai chwng YTF, TISF ni bisingtwi tabuk chwng Melaghor ni police station thangwi tongo, aroni OC bai malainai. Tomungno borok accurate answer rimaya hwnkhe bwskango YTF tei TISF wngwi thana gero khlai thana swbai rwnai hai se. Bo to sana thangkha, bo to tabuk abo ekdom suja kok. Bo to drugs peddlers means bo tabuk drugs deal khai, bo to smuggler no hai se. Smuggler plus bo tabuk attempt to murder, bo pura murder khaijak borok. A attempt to murder ni bisingtwi bono tabuk anyhow bono thanani hoite under the court of justice ma rwnai hai se bono. Tomono abo justice rimaya khe bwskango andolon kotor khai chwng bono justice bai. Chwng nugwi phaio Tripura haste o hai se. Mokol bwskango bwtharjakmani kini khoroksa bono chwng justice maya. Abo sudu tini YTF, TISF ni simi daitto hai se, joto Tiprasa ni daitto. Chini Tiprasa rok jekunu bwtharjagwi toktharjagwi tong hwnkha khe norok jotono bwskang agoi phainani bai norok joto khoroksa tei khoroksa ni daitto hai se. Chwng oro Melaghor thana phai sai mankha je o case borok register khaijakha. Register khaiwi mo charge sheet borok hokha phuru. Ang tamni case belai kwcham 6 mas wngwi thangkha. And chwng to miya khwnamani, miya khwnama logi logi chwng tini phaikha. Phiya ba 6 mas ni case bo to sabo tabuk joto borok court o rohorkha, court o rohormani bisingo tabuk chini tamsa lawyer rokni thani borok contact khai chwng case number nahar yakwi. Bwswk jora twi tamo khaimani abo chwng chesta ma khaisinai. Karon chwng oro borok samani bo to je bini positive je sign yakhe ba positive result bo chwngno rwkha. Abono chwng tabuk naigwina to tamo khaimani bwskango. Bo ki tabuk thana o da romjagwi tong ba bail da manjak, bo bahai bini update khai norok sai da mankha? Tabuk bail o wngjak, aboni pore tabuk lawyer bai rok ma khlai sinai, lawyer bai khlai pore, tabuk khai man, just IO bai malai, IO bai malai pore, tabuk. Bwrwi bwsarokno bahai khe buwi tongmani norok bo bhairok sanani muchung. Abono belai no naidi, chini suru bwrwi bwsa ya Tiprasani kwpal se hamya hai se. Tiprasano salbrumno ma khe bwtharjagwi tongthokjagwi tongo, kintu kuno justice maya hai se. Obo tini oroni nok bong nukhungni borokno borokno bo naidi, borok bo chwng borok swmai kunu contact khai khwnamani bisingtwi chwng phailaijamani oro. Karon miya khwnakha tini phailaikha. Omo hai kheno kwbangma khoroksa Tiprasa thwi tongsaimaya. Phiyaba chini JSF YTF bisingtwi khwna chini TSF ni in charge, chini borok gwnang James, ang bo, borok bo saka, bo bo khwna initiative naharwi, chini Mahila Commissioner borok malainai, malai pore borok tamo initiative nanai, chwng swabhabik YTF TISF bisingtwi chwng kaisa andolon khai, omo mungsa chwng mungsa tamo result rimana abo chwng chesta khainai.